Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi arlo Don Bosco School a principal apharman ningduk chepaklang students atum armu kachejeng. Hongkram Adarsha Basic LP School along soft landing telecast of Chandrayaan 3 ajaimek kedengpon. Dolamara LAMPS along bangphu bangphi kilikpon angthek keklang lapen ingsamjin pen pachunpon. ASDC Lumbajong aro amei atum pen ingdeng nerkep krungsai kepadopon. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Mirli Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arjupon-ik tha. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi arlo Don Bosco School a principal apharman ningduk chepaklang students atum armu kachejeng. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi along Don Bosco School High Secondary School a students, teachers atum pen non hetjong karlitang a principal Father Saji aphan ningduk chepaklangsi armu chejeng chepadopon. Birta kelong ateng ke labangso principal kedamtang hithi ri aphrang pen amethang ahem Kerala adet malomso aphan chedamjuilo. Labangso kedam hadak kedo ahut alangli menmen keso ahir ingtangrak ajok niphai 18 adap the-ang phrin phrele ahut alangli kopai kelangno pen ajok labangso pirthe che-o nanglo. Pinpur ponme alangli dak kikhi bom ahut sitame keduk kelak atum aphan kanghon pachetang plup lapen students pen chenglok thanbang atum aphan sitame kanghonpik ajok alanglitum chekhang un-esi ningduk chepaklang. Birta kiripdun ateng ke alangli arangvu ke dak Hamren van un-esi amethang adim Kerala alongsi piponlo. Hamren pen Daniel Terang report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Hongkram Adarsha Basic LP School along soft landing telecast of Chandrayaan 3 ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hongkram Adarsha Basic LP School along soft landing telecast of Chandrayaan 3 ajaimek dengpon. Lapu anat Om Prakash IAS kapinkhatpon along tin district along sitame lo charli klimsomar atum aphan thanbang atum japon pen helang arni porphai 6 arni kangsam apor ahut lo kacharli klimsomar atum pen kelangdun-etji aphan dunmi arni tokjir alo pen along tin school atum aphan sitame hukum pipon pen pachiniponlo. Lasonsi lapu anat Hongkram Adarsha Basic LP School headmaster kehaipi Maloti Beypi pen japonsi labangso Hongkram Basic LP School along thanbang do-an lapen kacharli klimsomar atum aphan sitame akehai Om Prakash IAS kepipon ahukum ateng pen paplengdunsi kacharli klimsomar atum aphan sitame soft landing telecast of Chandrayaan 3 aputhak isi kachini nangji a-lesson esonlo pu mathasi kedo-an kacharli klimsomar do-an atum aphan paklangdunsi kacharli klimsomar atum sitame aning arongponlo. Neli men ke Maloti Beypi pu, neli dak Hongkram Adarsha Basic LP School along head teacher. Tangte pini ladak soft land telecast of Chandrayaan 3 pu aphuthak nanglitum labangso ajaimek kedengpon aphuthak thihek nangpachini-ik tha. Tong labangso ajaimek kedengpon labang ke pini Chandrayaan 3 land tele. Nelitum aphan Mission Director Om Prakash IAS alangli ahukum pensi nelitum la osomar aphan paklang nangkoklo. Pini la baji 6 ra minute 4 aporsi hala dak keleji laso amatsi osomar aphan paklang nangji pu lasi nelitum osomar aphan hang nangkok. Lasi non tingkuk an pusita nelitum ladak osomar pen dun nangkok. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Dolamara LAMPS along bangphu bangphi kilikpon angthek keklang lapen ingsamjin pen pachunpon. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara LAMPS sengdet pen ningkan 26 aphi 1997 to 2023 an bangso kilik kepado pen Duarbagori constituency along isi phurkimo ason chemanponlo. Bangso kilik chengche aphrang Duarbagori KCS Cultural Complex Rongmarjong Dolamara along adap porphai 10 pen AGM amei ingnipon. Bangso amei hun phangcho LAMPS chairman pensi mei charipon lapen Ronjon Teron secretary pen ajok alohi atum aphan pachinisi Karbi poho pen dengpon. Mei along secretary reports kipi ahut inut banghini atum grant in aids mate sorkar pen nangkepale atangka kopisi sai keklem ma pu karju ahut alangli pen kachethandun final audit dodetsi neli rat aphan klardak pen pachinipo pusi rat angno ningjepon. Halapu Robinson Rongphar KCS secretary pen ajok LAMPS secretary reports kipi aning ingsamse lapen Dolamara LAMPS pen thang activities keklempon theklongle pusi lamthe arbokpon. Dolamara LAMPS along bangphu bangphi kilik along pangrumpet pen 443 shareholders do. Laso angbong bang 393 mate phan 88% atum vote jokdunsi amena ning kachethe abangphu bangphi aphan ingvaiponlo. Bangso kilik along kaprek kaprek political party atum ta thurdunlo. Lasonsi BJP, Congress lapen songve atum angbongsi chedanponlo. Bonta kilik angthekpi keklang ahut ke BJP anat pen bang throksi lapen Congress anat pen bang throksi atumsi haichot. Bonta BJP aparty atum ke A group, B group kedokok ajoine komat aparty tong chairman anghoi kangni longji ne ke mo aporsi chinidunpo. Bangso LAMPS society kilik along kehaidun atum amen lake Hundor Phangcho 192, kechengsi angdeng chepahaidun abangphu, Biren Tokbi 186, hini angdeng chepahaidun abangphu, Augustine Singnar 170, kethom angdeng chepahaidun abangphu, Mohen Ingti, Daniel Terang, Hun Phangcho, Bijoy Terang, John Kathar, Roman Teron, Santosh Rongpi, Khorsing Lekthe, Bijoy Lekthe, lapen lapu women category pen Caroline Hansepi 191 vote, Kareng Ingtipi 186 vote atum pensi chepahaiponlo, lapen Dolamara LAMPS along latum pensi chariponlo. Neli men lake John Kathar. Nangli labangso a-LAMPS along kedamtang tame arpu dodun? To neli kedamtang a-body along bang neli vice chairman. Nangli. Tangte labangso election, labangso kedamtang ning, an ningkan dolo. Ningkan 27 ni an dolo, thanlo. Sitame election ni. Kepini election do kepini, lason nangtum la group angbong, committee angbong chetongte, dokok tong laso election chetong. Ave labang ke, chetongte laso ke ave. Itu di thek lo bonta. Isi labang la tong ke, pra ke selection pina masi monit atum. Ai, kisuman area abang ke members do, kisuman adim ke kom avedet, lason kom avedet. Lasi area tin pen ta members chethak pen nai ikut election ano. Laso process lo ke menai lo kurat nomor tha pen non election ipon nangkok. Nangli tame non so bangso election along abang ke inut candidate ason lo lasi. Nangli haidetlo pute la non la, labangso LAMPS along kopisi nangli kekremi aphan chenangpon dola? Neli kepakapon abang lalo jongsi non election rat abang kanghon pen jongsi ako puthot neliphan ako labangso LAMPS along arpu tumi nangpalonglok nangpondet pulo tangte neli matha abang lalo. Non jitu non keklempon bom along kelele ke-un-e mo anta ako paklempon. Lapen ako kedamtang nelitum AGM along cheparaipon ateng, ison bak klempon nangkok lasi rubber abang nelitum iponlo lapen ako isi abang kedamtang cheparai do telas abang paklempon pen nelitum un-e cholo labang ke thangka kaduri pen ini. Nelitum laso abang ke hala Ingchin Nokbeng kebi adukan. Laso piponji pu ta nelitum cheparaipon. Islam aku ni cholo. Kaziranga pen Rovelson Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. ASDC Lumbajong aro amei atum pen ingdeng nerkep krungsai kepadopon. Patumi Paipai 23 arni Diphu ASDC ahempi along ASDC rat chari Lumbajong aro atum pen ingdeng nerkep krungsai amei kepamanpon. Bangso nerkep krungsai amei kepamanpon ke kevangji arni apor ahut ASDC rat chari asong pen sitame un-an pen kevangji arni kepangtangpon thuji aphan aban amei pen puthot chelarpon thuphruilo pusi bangso amei pen chepaklarpon. Lasonsi ASDC Ratchari Asong Lumbajong aro atum pen akimi arpu kedengponthu lake Maiphu Ramsing Bey, Dunmaiphu Binason Teron Borlangpher, Dunmaiphu Longkhen Tisso Bithiphang, Konchungbang Sarsing Tisso 6 kilometer Lumding Road, Dun Konchungbang Joysing Timung Chekso Langso, Dun Konchungbang Lokhen Rongpi 11 kilometers, Dihin Ribang Rajan Ingti atum henlo lapen bang ingkoi sose klemdam rapet atum klemdam rapetji aphan lamchak do anta ardi chipidun rinti. Lapen ASDC Central Committee pen setame ex EM Sonasing Terang lapen Ramsing Tokbi lapen ari sangho atum setame chetongdun. Lasonsi abarim EM Sonasing Terang pen setame penang an non chariponbom BJP asorkar keklem kedam kechokche aputhak jongpon. Lapen BJP asorkar keklem kedam kechokche ajok penang an a-Karbi atum ke alam setame ningjeponthu. Lapen kepajutsi ASDC long live, long live, no autonomous, no rest pu hang taramsi mesen pen mei pajutponthu. Nelitum ASDC Central Committee ahin pen tame, pa District Committee ahin pen tame dak chetongdunlo, Lumbajong constituency nerkep angdeng conference padoilo, dak itum ASDC tiripi asai hem along. ASDC Central Committee a-circular ateng pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong itum a-district pho do, ASDC a-district ason ahin abangke a-district tinta conference tame padonangpo la September second week aphrang constituency along conference adorpo, district committee conference adorpo, lahenlo circular itum kipi up to branch committee along tame. Athema Central Committee conference September chiklo second week itum padoponsi dam-ikbomlo, laso aphan kachesik-iklo, lasi pini ladak Lumbajong constituency a-conference along delegates alongtin a-branch along pen, alongtin a-sub branch along pen, VLC along pen tame delegates tame pini tame dak chetongdunlo, lapen alangtum chingvai chingsai pen puthot akimi a-committee tame atum sengpon, se committee mane reshuffle pon padolo chingvai, president secretary tame chingvaiponlo, member abangphu atum tame atum chingvaiponlo, lapen ke alangtum tarik 6 arnisi puthot executive amei padoponsi tour program tame la constituency angkang along tame kepadoji aphan cheraiponlo. Lasi pini alangtum chingki chethan a-draft tame alangtum place ponlo, halaso chingki chethan ateng pulo tangte itum thekdam longlo, alangtum tame politically tame isi mature pusi pudam nangpo kokpo, athe ta local situation pen chenglok, economic aside punon, badak Assam state lapen India angkang laso political situation a-scenario along tame alangtum ladak kachethan kachimungpon kepadopon, ketokdakpon tame latum kepadopon. Athema crisis a-situation si itum theklonglo, economic crisis, pa unemployment a-problem, pa development a-nalai a-problem, corruption pen chenglok kaprek kaprek tame non ma itum theklonglo, non ruling party atum ahin pen klemdam. Lasi ningthelo, laso committee ahin pen atum ingtangrak pen atum kevangbom apot abangke klempon thekpo pen conference tame dak Diphu si doji itum Central Committee conference, laso along tame alangtum kadokave tame cherap cheto pen dak itum ingtangrak pensi pajunponpo thekpo pusi ningthedam. ASDC mate Autonomous State Demand Committee labangso lake regional political party lo, lapen ahut isi Karbi Anglong arat atum lahelo kaningje chethenei asong lo. Lasi hala 2000 aningkan pen la non pini angbong an nanglitum la ASDC ahin pen hemprek kachesong aphuthak nanglitum pen kopi keklem pon thu labangso amo chihek pen than nangji. ASDC Autonomous State Demand Committee, 17 May 1986 laso amahang pathek ponlo. Karbi Anglong arat pen amahang pathek ponlo, kachesong tame, chesong ponlo 244 article ateng ta atengsi implement pon nangpo pulo, India Constitution aron ateng pen, rat thurpak atum chesong ponlo. Karbi Anglong Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tang pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.